Үтүө күнүнэн күндү күөх экраннаҥы көрөөччүлэр, араадьыйанан истээччилэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит уонна бу сылга этэргэ түмүктүүр биэрии, Time Out биэрии, ол онно биһигиттэн урукку өттүтүгэр дьэ министрдары, тойоттору, этэргэ олимпийскай көрүҥҥэ бастыҥ спортсменнары ыҥырар эбит буоллахпытына, бу биэриибитигэр, түмүктүүр биэриибитигэр арый уратылаах буолла. Ол курдук биһиги Төрүт көрүҥҥэ бастыҥ спортсменнар кэккэлэригэр киирбит Сахата спорт премия лауреата уонна кини этэргэ туох бар элбэх хитиитин киһи ааҕан сиппэт этэргэ кини тустуук даҕаны хапсаҕайдьыт даҕаны дарс да быраҕар оҕунан да ытар аны бөҕөстөн кроссфит спортивный клубка тренердиир аны хабылыкка хаамыскаҕа саха сирин биир күүстээх оонньооччута буолар Көрсөн билсин Андрей Захаров. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн буоллун. Күндү көрөөччүлэр, эһигини барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ, Андрей, бэҕэһээ хитиилэрин ыыппытыгар олох хараҕым иирэн ылбыта. Олох хантан хаҕалыырбын билбэтим. Дьи барытынан дьарыктанар эбиккин дии. Барытын хайдах ити хитимниигиний уонна бастаан ханнык көрүҥтэн хаҕалаабыккыный, ханна төрөөбүккүнүй диэн онтон хаҕалыахха. Мин буллаҕынаттан Бүлүү улууһун Өкүндү нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Дьоннорум мин бары онно олороллор, олохсуйан. Бүлүүгэ бээтигэр төрдүс кылаастан интернакка ДЮСШ-ҕа үөрэнэ киирбитим. Көҥүл тустуунан дьарыктана хаалаабытым. Күүскэ тустубутум, оттон быһанаатаххына сэттис кылааска дылы Бүлүүгэ дылы үөрэнэн бараммын, ахсыс кылааска манна училище Олимпийского резерва үөрэнэ кэлбитим. Онно оскуоланы бүтэрэн бараммын училищетыгар үс курска дылы үөрэнэн эмиэ орто үөрэҕин эмиэ бүтэрбитим. Ээ, хаамай сүрүн хитиилэрин көҥүл тустууга? Көҥүл тустуугаттан юношаларга уонна юниордарга ити возрастка в основном тустуутум. Дальний Востоккаттан бастаабытым юниордарга, оҕолорго улахан дьоҥҥо иккис буола сылдьыбытым эмиэ. Россияҕа деген путевка иин ыла сылдьыбытым. Туспатаҕын диэн. Только онно били эрдэ хайдаар эдэрдэрин аха маннык Россияҕа наһаа ыыта сатаабаттар. Харыстыыллар дии. Онно барбатаҕым. Сөп. Оҕо хартахана хахааччы дьараактыыллар дигин. Ити ити хантан кэлбитэ ити аат? Захаров диэнтэн. Оннук курдук буолуо. Аты ити биһиги биир легендабыт Николай Захаров эмиэ хахааччы иилэр батта. Кини курдук оттон эмиэ таптаан ааттылар этэ. Сөп. Дьэ, онтон тустуугун тоҕо бырахпыккыный? Дии, холобура кэскиллээх тустууг этэ булла дии. Эчэйии баара дуу, эбэтэр бэйэн атын үөрэххэ туттарсыбытын дуу, туохтан бырах Оруобуна уорга үөрэнэ сылдьан бастыы курска сылдьаарыммын манньатаахха сбор буолар диэтэ сайын аайы. Ол онно сылдьаарыммын тобукпун крестообразнайбын хайаабытым. Онно минискэм хайаабыта, алдьаммыта. Ол иһин ол кэнниттэн эпэрээссийэлэммитим, хайаабытым уонна кыратык эмиэ туста хатаабытым диҥ ол кэнниттэн. Только ол кэнниттэн эмиэ эбии голеностоп травмалара бааллар этэ ол тохтообутум. Дьэ ол кэннэ хапсаҕайга кыттан барбытын дии. Туох бар этэргэ дьэ Хаҥалас хапсаайыттан ураты Петр Алексеевич ураты улахан күрэхтиилэр барытын кэриэтэ кыайдаҕын дии. Ханна-ханна миэстэлэспиккин кыратык быһатарына кэпсээр. Ханна-ханна кыайбыккыный? Хапсаайга туох баара бу Саха сиригэр ыытыллар республиканскай турнирдары почти барытыгар бастаабытым диэххэ сөп. Те Хаҥаласка уонна те Петр Алексеевка хаамы хаамы улахан күрэхтэргэ тоҕо эрэ олох биэрээччи тоҕо. Наар полуфиналга тиийэ-тиийэбиниин тоҕо эрэ хотторон кэбиһээччим. Уонна бүтэһик улахан кыайыын дьэ олоҥхо ыһыаҕар буолбута дии. Онно абсолютный чемпион буолан тураҕын. Икки тыһыынча хүббэ биир сылга олоҥхо ыһыаҕар ити Өлүөхүмэ буолбут ыһыахха. Онно оттон исторический соҕус этэ Хапсаайга хэттэ он бескэ дылы абсолютный чемпион буолан, онно Хабыл Хаамыска эмиэ абсолютный чемпион буолбут. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон маны элеккэс көстүө. Дии, холобуран тустуу хапсаҕай маастара буолаҕын дии. Ону бу маннык көрүҥҥэ маннык остуол көрүҥэр дии хайдах кэлбиккиний? Ол бары соһуйаллар онно этэргэ хайдах дьүөрэлиһи дьаһанан баар кыраһа дьан булуо дуу хайдах дуу? Биһиэхэ интернакка һыртахпытына Бүлүүгэ үчүгэй баайтык маннык күрэхтэһиннэрэллэр этэ. Бэйэбит испитигэр баспытаатылларбыт, туохтарбыт, учууталларбыт. Күн аайы маннык химмир туох эрэ маны чипсы да буоллун, туох эрэ кола да буоллун аҕалаллар. Онно онно ол иһин киисээччибит. Ээ, кыйбыт ылар диэн. Кыйбыт ылар. Ким элбэхтэ саалтан оҥорор индия. Оннук эти оҕо эрдэхпиттэн туох стержень хайа хайа быһалаах. Тикэйбин сайыннарбыппын быһалаах ол иһин туннаабыгым бар кыра эрдэхпиттэн. Ол иһин ити хабылыкка хаамыска 2 уһаттаах манна профессиональный дьарытынан хаалаабытым. Модун хажа. Хин бир кыра дахатан туохтаах буламат да өйдөбүл бар буламат Хаамыскатыгар өйдөбүл бар это. Хабылыгы багас улаханнык оонньообот этибит. Тоҕо этэр хабылык биһиэхэ улахан хуох этэ. Ыарахан көрүҥ дииллэр хабылыгы. Сөп. Дьэ төһө түргэнник мастер толордун? Тоҕо мастер толорор олус уустук эми. Биһиэхэ эмиэ манна бу тэрилтэбит иһинэн оҥоро сылдьыбыппыт, онно олох уустук этэ. Дьэ? Уустук. Уустук. Төһө түргэнник толорбуккун эн? Көрдөхтөрүнэ боростой баа курдук уонна уруккулуу барааланан эмиэ арый боростой хоҕус этэ. Икки эрэ көрүҥүнэн ылаллар этэ. Билигин буллаҕына алта көрүҥҥэ барытыгар, көрүҥ аайы барытыгар нормативтаах. Ол иһин ыарахан. Оруобуна мин ити 2010 хэттээх аҕалыырбыттан оруон быраабыла уларыйаабытан аһаата. Холобура, эрдэ эмиэ дьиҥэр түргэнник толоруохпун эбэтэ икки көрүҥүнэн. Ол иһин пришлось диэби курдук алта көрүҥү барытын баһыйыахпын наада диэмин. Икки сылынан күүскэ дьарыктанаммын толорбутум. Икки сыл иһигэр дии. Икки сыл иһигэр. Дьэрэ да доҕоттор, манна биһиги ту Андрейи туох диэбиппит, хабылыгын, хаамыскатын аҕалаар диэбиппит, онно боростой быраабылаларын көрдөрүөххэ дии. Хайдах маннык туоххун уһул наушниккын. Уонна бу манна тураҥҥын туох буолуо дии, прямой эфиргэ оҥорор уустук буолуо, эрэ эрэ дьэ оҥорон көрүөххэ. Хабылык, хаамыска көрөн эрэ доҕоттор бу. Маннык мастер хабылык 30 штука бар болар, ха? Маны буллааны биһи хайыбыт. Илииби көхсүтүгэр барытын Хайа да, ол биир түспэтэ дии. Сүүс барыһын барыты түһүөхтээх. Мантан биир да хабылык тамалы уһуктаах. Мантан биири хабан Биири хабан лаан. Онна үрдүгэ мантан 10 сантиметр үөһэ буолуохтаах. Манна уровень уровень турар була күрэхтэһэр атахына, аны судья барытын көрөр. Хайа да ол. Ити холобура тамалаата, уже сыһаннан Хаҥаттан хайыгын. Хаҥаттан баран иһэбин. Хаппатахпына даҕаны баран иһэбин. Сөп, онтон маастары оҥорорго төһөтөн хас мүнүүтэ иһигэр хас тоҥоруохтааххыный? Маастары оҥорорго дьээдьилэргэ улаана мүнүүтэ 5 секунда, чөчөлөргө улаана мүнүүтэ 10. Барытын хомуйуохтааххын дии. Аха. Икки мүнүүтэ бериллэр, ол иһигэр ыллаххына холобура мүнүүтэ 5 секунда иһигэр ыллаххына бу хабылыкка нормативын толороҕун. Биһи бу ылбыка иһинэн күрэхтэһии тахпыт онно булан бир да киһи таххаппата тоҕо дьэ бар тамалаҥалар дьэ ол арый боростуой соҕус гыммыттара тамалыы гынан баран хин бир ылыха ити холобура ити массовый спорт диэн бар холобура хабылыкка химин киһи барыта инник сүүс барыһын түһэрбэт булла бастакы хаалааччылар холобура инник тамалатан хаалыахтарын сөп. Хас аҕыс алта уон бырыһыанын тамалатан хаалаатаххына холобура химми сайдыы барар буллаай. Онтон кэлин уже инник дьарыктаан дьарыктааҥҥын инник сүүс барыһын түһэрэр буоллаххына уже оттон инник уже республикаҕа кытта. Биһиэхэ ити культура уонна ити журналистар профсоюзтарын спартакиадатыгар эмиэ инник түһэриэххэ сөп кырдык. Ол иһин арыйт биһиэхэ чэпчэки буллаа дии. Дьэ хаамысканы көрдөрүөххэ. Хаамыска оттон Хаамысканы кэнники хатаатым диэтин да? Хабылыгын. Э хабылыгын дии. Очо хаамыскан бэйэн киэнэ булла. Хаамыскан бэйэм киэнэ. Ото хаамыска ити алта көрүнтэн бес көрүҥэ барыта хаамыска. Ол иһин хаамай судургу тугун көрдөрөм. Хэ бес бес устукандан холоора бастакы этап бастакы түһүмэх диэн буолар. Биидиилээн биир эрэ илиинэн оонньуун сөп. Бу быраҕыым быраҕыыбын өйдөөн көрүн маны хараҕым үрдүттэн уровеньтэн үөһээ буолуохтаах. Иккис түһүмэх иккилинэн ылабын. Үһүс түһүмэх биир үс эбэтэр наоборот үс биир ылыахпын сөп. Төрдүс төрдү урдум, төттөрү ыллым. Бэһис түһүмэх биирдиилээн ытыспар хомуйабын. Уонна алтыһым Хамалатабын барытын, илиим көхсүтүттэн биир хаамысканы барыттым, барытын хабын. Тыы, идеолог барытын хаптын. Онтон усложненный вариант диэн бар. Уже тоҥсуурунан оонньуубун. Оҕо бастакы этабы иккиэннэрин тоҥсуйан. Мастардан оонньуу булай. Бир эмэн үйэ. Иккили иккилинэн ыллым. Биир үс, үс, үһүс түмэх, төрдүһү тоҥсуйан урдум. Ыларбар биирдэ тоҥсуйдум. Алтыска. Олор эти бу арый намыһах оҕус. Оо, дьэ. Ыллым. Уонна илиим көхсүтүгэр төһө түспүтүнэн Нааш үөдди. Олох мастер мастер курдук. Туттара хаптара биһи этэргэр ыһан тоҕон ыарахан оҕос этэ биһиэхэ дии. Хыйы баайа киһи үөрэнэрэ булу дии. Элбэхтэ. Баайа киһи үөрэнэр. Дьэ, бу көрүҥү кэлиҥҥи кэмҥэ наһаа интириэһиргээн эрэллэр дии. Дьоннор бэйэлэрэ донньуохтарын бааралар, улахан дьоннор дии, онтон оҕолоругар да сыһыарыахтарын баараллар. Бу көрүҥҥэ ханна дьарыктаныахха сөбүй? Онно ханна дьарыктыыллар уопсайынан? Бу көрүҥҥэ оҕолорго Надежда Николаевна Беллюская дьарыктыыр хэп эти модуҥҥа. Онно адаптивкалары мин тренерим Элеонора Петровна Николаева дьарыктыыр самородокка. Оттон улахан дьоҥҥо хайда эбитэ боллар, ону точно билбэппин. А так мин ол Элеонора Петровна Николаева дьарыктаммытым самородокка адаптивкалары кытта. Киниттэн Бүлүү Бүлүүттэн төрүттээх буолан миин бэйэтэ били ыҥыран. Ону бу манын ыйыталлар этэ. Бу холобура хаамысканы хабылыгы хантан ылыахха сөбүй диэн. Дьиэ дьиэбитигэр онньоппут этэ диэн. Итте эти тренердер эми атылыыллар эти эти эппит тренердерим. Ким эти камелек те маҕаһыын бар мутта. Ол ол онно эми атыыга бар булааччылар. Ортотунан төһө хыналаах болар эти? Чэпчэки хэтте мэһээх им курдук буолааччы. Сөп кии сиэринэн эбит. Иккиэннэрин хэтте мэһээх кылыка. Иккиэннэрин дии. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп. Аны былаана холобура ити хабылыкка хаамыска төһө элбэх киһи кыттааччыный туохха республика чемпионаттарыгар? Элбэх буллаайы. Тоҕо биһаамый элбэх возрастнойдаах именно бу көрүҥдэ. Оҕолор бааллар улахан дьон бэтэрээннэр холобура икки үстүү группа арахсаллар. Хассара чордун бэһиҥҥэ дылы онтон бэһинтэн алта уон инник курдук. Интириэһинэй. Сөп. Эн билигин ханна үлэлиигиний? Мин билигин Дьокуускайдааҕы педколледжка үлэлиибин, преподавателлиибин физкультураны. Ээ, наһаа үчүгэй. Ол быһыгар ити бөҕөстөн клубка тренердигин Ол кэнниттэн киэһэ үлэлээн бүтэн бараммын дальше эти триумфка кроссфитка дьарыктыы барабын. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Олох этэргэ дылы араас-араас көрүҥүнэн барытынан дьарыктанаҕын дии. Сөп, аны халгыы барыахха. Аны дарска дии. Ити хайдах ити көрүҥҥэ киирбиккиний? Тын дарска хайда эрэ билбэтим бэйэтэ инник кэлэн хаалбыта. Үлэбэр сыдьаарыммын просто муну быраҕаттыыр этим. Онтон биир убайбыт оттор Шамаев Сергей диэн колледж культура үлэһитэ ыҥыран оонньотон көрбүтэ. Оннуттан күрэхтэһиигэ уже манна кытыннаран хайаан уже оннук бэйэтэ баран хаалбыта хайда эрэ. Ити көрүҥү кэпсиэххэ наһаа интэриэһинэй көрүҥ. Ити Дарсым интэриэһинэй Боростуойдьу таха дротик быраҕаттаһан баар баттаман ди. Ол көрүҥ эми билин кэлиҥҥи кэм хайдан эрэр. Биһиэхэ булана наар онон биһиги хоттуу була биһи спартакиада эмиэ бар. Профсоюзтар кэннэригэр. Ол иһин үлэһиттэргэ ол иһин бары онно күрэхтэһэбит, сүүмэрдиир туохтар буолаллар күрэхтэһиилэр. Ити көрүҥҥэ ханна дьарыктаналларый төһө элбэх киһи уопсайынан кыттар эбитий? Ити көрүҥ туһунан кэпсээ уопсайынан. Оттон ити көрүҥҥэ уже маннык возрастной инһох была бары маннык массово кытталлар, онно те арахсаллар те били любительлерге холобура эти новые имена инди курдук республика местелеспетас дьоннорго анаан инди курдук күрэхтэр холобура ник арааһынай возрасттарынан да болун выпусктарынан да болун итинникин күрэхтэр ыыталлар а так чемпионат республики холобура уже улуустарынан чемпионат республикаларын рыбахин командный личный он эти көрүҥнэрдээх 500 американский крикетин ити көрүҥнэргэ туспа эми чемпионат республики бартыгар элбэх болор участие эн ити көрүҥҥэ хаамай улахан этиилэрин ханныктарый Ото эти эппитим курдук любительлерга новые имена иккис буолбутум уонна командныйга клуб клубный турнирга үһүс буола сылдьыбыппыт. Ээ, наһаа күстээх олох күстээх оонньооччулар бааллар дии. Күстээх күстээхтэр. Көрдөххүнэ маннык простой баагурдук дьоннор кырдьаҕас кырдьаҕастар иин. Олох точно барааллар дии. Барааллар. Мин биһиэхэ аспыкка кэлэн бараммыт бэйэбит күстээх оонньооччулаах буоллахпыт дии ону кыттаары гынан бараммыт көрбүппүтүгэр олох бар уоҥҥа түһэрэллэр туох оомно түһэрэллэр киһи сөҕөр гына точно быраҕаллар ол иһин киһи дьарыктанамма кэлииһиэбит дии санаабыт киһи ылла даҕаны хайдах да бастаабат эбит элбэх дьарык наада эбит Оттон мин ити быраҕаттыыр буоламмын хайда эрэ бэйэм чувствуйдаабытым тэҥҥэ киисиэхпин хэбэбит мин онно то боруобалаан көрөн бараммын э киисиэххэ хэбэбит хайда эрэ Маннык онно баҕа санаа баар исин ити көрүҥҥэ эмиэ кыратык аҕыйах хитиһиилэр ылар курдук. Дьэ аны манан Андрей хитиһиитэ бүппэт аны төрүт оҕунан ытаҕын. Аны ити көрүҥҥэ хайдах ыстыбыккыный? Онон оттон былырыын былырыыҥҥыттан балтараа сыл буолла ити көрүҥүнэн. Э, балтараа сыл буолла. Балтараа сыл буолла. Ити балтараа сыл ынараа түтүгэр эчийии ылаһдьыбытым. Ити ахиловый сухожилиебын полностью быһаан кэбиспитим волейбол волейболга күрэхтэһэ дьаарым. Ол кэнниттэн хатаарыммын ити балыыһаҕа хатаарыммын токуйдаммытым тустан бүтэр хапсаҕайдаан бүтэрим дуу диэби кудук миэхэ туора турар көрүҥ наада эбит диэмин токуйдаабытым хадаар ох бассар дии санаабытым оннуттан харазы ити Александр Михайлович Филатов диэн киһиттэн ох атласпытым оннуттан ипподром аттытыгар олорбом бастаан ити ипподром ипподромҥа ытыалаан хаалаабытым Онно бастакыттан тренер Үгүс хаатыа ди. Бастакы тренерим биир тарбахха ааттанарыттан бэргэн ытааччыбыт Галина Петровна Филиппова кини дьарыктаан хаалаабыта бастаан. Онтон билигин билиҥҥи тренерим Людмила Петровна ким Кириллина Бүлүү модуҥҥа үлэлиир. Бүлүүттэн сылдьар. Те балтараа сылыгар туох итиилээххиний ити көрүҥҥэ? Атта бастакы же күрэхтэһиибэр команднайга чемпионат республики бүлүүлэр үһүс буолбут. Онно үчүгэй баатык дебюттаан хаалаабытым. Ол кэнниттэн оттон Тааттаҕа ыытыллыбыт Үчүгэйэп турнирыгар, республиканскай турнирыгар иккис буола сылдьыбытым. Намҥа Москвитин бирииһигэр абсолютный чемпион буола сылдьыбытым. Тыы, абсолютный чемпион дии. Тыы. Онно тонник араанай буккуллан да барбыт уже. Дэ кырдьык киһи сөҕөр гына түргэнник ылыстаххына түргэнник хайыр эбиккин, хитиэр эбиккин дип көрүҥҥэ. Биһи эмиэ холобура ох ылбыппыт бу тэрилтэбитигэр онно ытан көрбүппүт бары. Уйдаах устук эбит табарга. Ди. Куобах, тииҥ, ити дыгыннар дыгын оонньууларыгар хайыллар ди. Билигин төрүт оҕунан ыталлар ди. Ол иһин төрүт ох плана ити классическайтан олох ураты ди. Ураты. Прицелы туга да бээн Ти оҕо хааскар оҥостоҕон батта оннук курдук тибээн Оннук курдук. маннык иин барыан сөп ти хайдар тыал бар булан туора барыан сөп хайдар ураты баайа бээн булчут хаанын уһугуннаран ытыахханаада ди кыылы ытар курдук ол иһин туох ураты наһаа интэриэһинэй көрүҥ уонна оноҕосторо туохтара бар иһинэ эн ханныгыл быкыны туох диэн баар эбит монгольскай диэн бар казахскай диэн бар хахалыы ох диэн бар Хахал мен хахалы хахалар кэннер хайаабытым атласпытым чурапчылар олороллор оҥороллор. Ити хыналаах оҕус ти эн хассын суммаҕал быкыны? Тыкистээбэккэ тахха хүрбэ тыһынча албытым чисто оҕунара. Онтон оҕусторун бэйэтэ тэһэттэ мөһөөхтүү. Оннук буолар. Төбөтө бэйэтэ икки мөһөөх биэһи. Анан тута хоторо-хоторо ажынар дии. Улартан Үчүгдүк дьаһартахха дьиҥэ адьаммат. Үчүгдүк бэйэн холобура ити ытан бараҥҥын оноҕо сытар буллаҕына иккистээн ытыа охуннаммат. Лучше ытыма тиэҥҥин ыл диир курдук. Сөп. Сөп. Аны буллаҕына холобура хаамай кыһыылаах хотторун. Бу өйдүүбүн ээ. Ити биир ханнык эрэ күрэхтэһии буолбута. Дьон хабылыкка хаамыскаҕа улахан баа бириис турбута дии. Ити ханнык күрэхтэһии этэй? Онно эйигин бары кыайар диэбиттэрэ. Ханна эрэ этэ? Манчаары да. Э, Манчаары, Манчаары. Онно хотторбутун да? Абсолютныйга. Абсолютный. Аха, оттон оннук оннук быһалаата. Оттон Манчаарыга лишкабар бастыгым булла. А, баст, аха. Онтон абсолютныйга эти. Э, оннук оннук этэ. Онно туох тиийбэтэ аайы ханаата. Психология бу хэммир. Барыта химир хороҕор кыратык напряжение бар булар. Хими киһи ыгыллар хайыр. Оннуттан кыратык химир байанай бербэтээ болу, түһүлгэ бербэтээ болу. Сөп. Оннук курдук холобура бу абсолютныйга ким бастыыр диэн ыйыппыппар бары не дииллэр а бу Андрей бастыыра улуу дииллэр. Бары ол иһин оннук курдук күүстээх онньооччу бу биһи судьябыта кэлэн олорор хабылыкка хамыска вот абсолютныйга дьоннор айын кыайан дьэ сабаҕалаабыттар этэ. Ону онон буллаҕына дьэ бу аҕыйах сыл иһигэр көрдүгүт да бу маннык улахан маастар буола улааппыт. Бэйэтэ тустунан дьарыктанар хапсаҕайдьыт даҕаны онтон дьэ билигин хабылыкка хаамыскаҕа тарбахха баттанар онньооччу буола сылдьар. Аны дарска, аны оҕунан ытыыга дии биир эмиэ бастыҥ спортсмен. Онон буоллаҕына билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн хыйа баайа ыйытыылары эбэтэр баҕа санаалары ылыахпыт. Хэп, онон телефоннарбытын ханатабыт. 32 00 66 32 11 66. Андрей аны буллаана ол быһыгар Бөҕөс диэн спортивный клубка тренеринэн үлэлиир, аны ол быһыгар физкультура учуутала дии. Барытын дьэ этэргэ дьүөрэлииһиддэр дэгиттэр талааннаах спортсмен биһиги студиябытыгар Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out дьэ саҥа дьыллааҕы биэриитин көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Андрей Захаров ыалдьыттыыр. Дьэ, эрийэн кэлиэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн уонна бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын этиэххитин сөп. Дьэ, бу элбэх көрүҥҥэ этэргэ дылы маастар уонна республика биир күүстээх спортсмена буолар элбэх көрүҥҥэ дии. Сөп. Аны кроссфитин туһунан барыахха дии. Холобура кроссфит көрүҥэ билиҥҥи кэмҥэ эмиэ хайдан эрэр дии. Ол онно холобура эн тренердиигин. Төһөл бу бөҕөс диэн клубка төһө элбэх киһи дьарыктанарый? Билигин оттон бөҕөс спортивный клуб күүскэ сайынна. Оннуттан клиеннарбыт уже элбээтилэр. Постоянно сылдьар клиеннэр бааллар. Эн санааҕар бу көрүҥ инникилээх дуо уонна киһиэхэ тугу биэрэрий? Чэ, бу үчүгэй өрүттэрин кэпсээрэ бу көрүҥ. Кроссфит диэн ынырык ыарахан көрүҥ. Тиннэ уллааныттан гимнастика, тяжелая атлетика да буоллун, ити кардио да туохтартан киириэхтэрин сөп легкая атлетика да буоллун холобура гребля индия кудуктар бааллар. Холобура сини барытын дьөр эн барытын хатыахтаахын диэн. Всегда быть должен быть туох диэн выносливым, сильным уонна там гибким диэн курдук. Уонна холобура ити Америка тустууктара араас көрүҥнэрэ бары инэн дьарыктанар буоллулар дии. Олох этэргэ дылы кылайбат буолаллар. Ити төһө туһалааҕай атын көрүҥнэргэ? Атын көрүҥнэргэ оттон барытыгар туһалаах дии саныыбын химмир. Тоҕо этэр киһи химмир физически барытыгар бэлэм буолуохтаах буо дии. Любой көрүҥҥэ химмир күүс күүс уох быһаарар функционалка быһаарар холобура дии. Ол ол курдук оттон синэн дьартанаҥҥын отон бээҕин кытта кисээн синнэ холобура ынырык олох киһи эстэр ылайар быччыннарын туохтарын хэниэн барыта оттон хайыр исиннэ олорор олох барыта ону оттон дьоннор ону хараас оттон куттаны охторун наада холобура бастаан бастаан кэлбит киһини ону ыбылы ыламмыт дьарыктаа эспэппит кыра кыралаан ди кыралаан постепенно курдук Кырдьык биир-икки сыл сылдьыбыт киһи курас сүүккэ сылдьыбыт киһи олох этэргэ олох атын буолар дии. Доруобуйата даҕаны тутта-хапта сылдьара даҕаны. То үксэ били уонна бары били үлэ кэнниттэн иин кэлэллэр. Киһи киһи дьарыктыыр буоллахпыт. Ол иһин барыта күннээҕи туохтарын эти барытын кэлэннэр киһи таһааран көһөллөр. Стресстэрин. Стресстэрин, депрессияларын. Оны мин көрдөхпүнэ олох тохтол дьарыктанааччы улата этэргэ ыйааһын барыгын баҕара дьоҥҥо хаама хэптээх туох була батта ыйааһын да барыахтарын сөп ким эбин ыйааһын эбиэн дэһэп ким хайдах сыаллаах кэлэриттэн буолна сөп онон буллана дьэ ким дьарыктынан баҕалаах дьэ Андрей булуохутун сөп бөҕөс диэн холобура ханна баара хайаатыгыттаҕына эрийиэххитин сөп триумфка дьарытнаабат триумфка ха триумфка тиийдигит булуоххутун сөп күн дьарытнаат ти тренердер бахта күн аайы дьарыктанабыт онтон холобура мин понедельник среда пятница дьарыктыыбын эти күннэргэ халаяччыгыт Анатолий Сивцев Анатолий Сивцев сөп сөп уонна бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ Бу наһаа элбэх көрүҥнэн дьарыктанаҕын, онтон тус олоххор бириэмэ тиийэр дуо диэбит курдук. Оттон курдук дьэбэр дьэбэртэн хассыарда таххабын. Уонна киэһэ почти те 11 индик уон аҥаар гайын кэлэн. Тыы диэ. Олох утуйар кэлэр эбит. Онну курдук. Оттон те вторник, четверг ол иһин холобура ти бэйэбэр бириэмэ анаабытым. Холобура хороҕор бэйэм дьарыктанааччым киэһэ түтүгэр. Онно киэһэ арый те аҕыстар тоҕустар диэки иһин дьиэбэр кэлэбин иһин бириэмэлээх буолабын. Оттон бэйэм таптыыр киһилээхпин. Олор булуттар аатта гражданскай брагынан толорубут. Оҕолоххут? Пока олуна илик. Сөп. Уонна ити физкультура учууталынан үлэлиибин диэтин дии. Ити үлэҕин кэпсээ. Хаһан хаһан үлэҕэ киирбиккиний? Уонна төһө ыарахан эбитий учуутал буолар? То учуутал буолар хаһан баар эмир ыарахан буолла дьэ. Оҕолору кытта үлэлиибит, студеннары кытта. Бэйэм оттон ити эппитим курдук Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка преподавателинэн үлэлиибин, физкультураны ыытабын. Оннуттан Хас сыллаахтан? Бу быйылгыттан. Быйыл хаһан киирдин дии? Быйыл ити күһүҥҥэттэн бу иннинэттэн промышленный техникума техникумга эмиэ үлэлиир таам ди преподавателинэн. Онтон переводтанан кэлбитим. Төһө элбэх оҕону үөрэтэҕиний? Оттон Арааһынай ити отделениелар бааллар. Педколлежка, музыкальный буоллун, дошкольный, первоначальный индия Эти отделениелар в основном үөртэбин билигин. Физкультурное отделениены пока оттон берелтер, эһилгэттен ниеттен береллер олу. Дьэ бэйэн Бүлүүттэн төрүттээххин дии. Онно Бүлүү чиэһин элбэхтик көмүскээбит буолуохтааххын. Онно бу дьыл дьэ олох таһарылаахтык киистилэр. Дии Бүлүүлэр ити командный кубокка. Ини кэпсээрэ дьэ ханнык-ханнык көрүҥҥэ миэстэлэстилэрий? Бүлүүлэр оттон мин билэрбинэн биһиги төрүт оҕонон ытыыга бу саас биһиэнэ Кубок Федерациябыт саас болор. Ол онно оттон Чороон диэн ааттанар биһиэнэ хөп. Ол онно бүлүүлэр команднайга бастаабыппыт. Онтон хабылыкка бу хабылык хаамыскаҕа иккис буоллубут. Хапсаҕайга үһүс буоллулар. Уонна атын көрүҥнэри пока билбэт эбиппин. Холобура мин ити эмиэ үс көрүҥ икки көрүҥэр кыттабын. Хапсаҕайы кытта ити хабылык биир күҥҥэ түбэһэ хаалбыттар. Ол иһин хапсаҕайга хатаан кыттыбатаҕым. Холобура хапсаҕайга кыттар түгэммэр үс Кубок Федерации арай баҕарар миэстэлэспит буолуохпун сөп эбит дии. Ээ, очо хапсаҕайга эмиэ киириэххин сөп этэ дии. Хапсаҕайга эмиэ дьиҥэ эмиэ киириэхпин сөп этэ. Ээ, олус интэриэһинэй дии. Үс үс сүүмэрдии эмэ хамаандаҕа дии. Наһаа үчүгэй. Онно бары миэстэлэспит китти. Сөп. Онно кырдьык хапсаҕайга быйыл бүлүүлэр олох молодецтаатылар. Урут миэстэлэриттэр былаата да? 16 сыл буолла. Кубок Федерация миэстэлэспэттэр. Кэлиҥҥи сылга олох миэстэлэспэтилэр. Онто билигин наша хомуллубуттар, аны билигин көҥүл тустууга ысыахатын наада быһалаах. Тоҕо диэтэр элбэх паайы тустууктар атын улуустартан кисэллэр эбэтэр кисибэккэ сылдьар буолаллар. Дьэ дьиҥи барыларын шөбө түмэр киһи шөй хамаанда буолуон сөбө. Сөп. Онон буоллаана дьэ кэнники кэмҥэ дьэ көрөбүт була. Бүлүү курдук улахан улуус дьэ хомулуннаҕына дьэ эмиэ бу хапсаайга курдук эмиэ үчүгэй түмүктэри ситиһэн сөп. Сөп. Уонна туоххар киириэххэ дии холобура кэлин бэйэн бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй холобура бу хабылык хаамыскаҕа эмиэ үөрдьэххин баҕарбаккын эбэтэр хапсаҕайга дуу хайдах дуу холобура элбэҕи истэҕин дии бу көрүҥнэргэ То кыралаан эмиэ дьарыктыыбын холобура тебэм колледжпар студеннарбын дьарыктыыбын ол иннинэ эми холобура техникумҥа үлэлиир тахпа дьарыктыыр этим дьоннор хуруйаллар оҕолорун ыытаһатыыллар ону бэйэм маннык бириэмэлээҕим эмитэ олор олох туох биир эмитэ күн буламмын холоро дьарыктыам этэ. Инник эмиэ баҕа санаалар бааллар. Онтон хапсаайга хапсаайга тоттон дьарыктыам этэ эмиэ. Эти этэбин дети бириэмэм суох миэхэ. Үлэлиэхпин наада, хаччы наада буолар. Аны туох буолан дьарыктанар көрүҥүн элбэҕэ эбит. Дии? Оттон наһаа оннук дьиҥэ барытыгар профессионально дьарыктаммаппын. Ханан бириэмэ көстөрүнэн диэн курдук. Ээ, сөп. Дьэ биһиэхэ ыйытыы баар истиэххэйин. Алло. Оо, Үтүө күнүнэн. үтүө күнүнэн. Аха, хантан эрийдин? Хатастан. Аха, ыйытыыгын. Ата дьэ бу эдэркэй Андрей Ахаров Барытыгар дэгиттэр оҥоробут, киниэхэ мин баҕарабын оруол дьэ итинник туоҕун сайыннаран улахан итиилээх буоллун, үлэтигэр куруук успехтаах буоллун. Онон бары үчүгэйи барытын баҕаран туран саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин боҕону. Ээ, махтал. Махтал улахан. Дьэ хатастан. Онно дьэ манан туга талаана бүппэт Андрейбыт. Аны балана гитаранан бэккэ онньуур, аны ыллыыр дии. Дьэ ити гитаранан онньуурга хаһан үөрэммиккиний? Уонна хаһаҥҥыттан дьэ ыллыыгыный? Наһаа үчүгэй ыллыыр. Биирдэ хаһан эрэ ити видеоҕын көрбүтүм. Интернет ситиминэн кэлбитэ. Ону көрөммүн дьэ соһуйбутум. Үчүгэй баатык ыллыыр эбит диэн. Аха. Оттон Эмиэттэн эчэйэ хатаама хатаарымын үөрэннэҕим дьэ. Ити хас сааскар? Тугу да гынарым хоппулун ити оттон ити уорга үөрэнэ сылдьарым бастакы курска эчэйии ылан бараммын гипсэлээх хатаарымын ити үөрэммитим. Онтон бу СВФУга үөрэнэ киирбитим. Оннуттан атмосферата оттон бары студенческий туох атмосферата арыйатын дьэ. Бары ыллыы сылдьаллар, хадьы дьаллар, ону ити туохха манна киирэ албытым ханна. Төһө элбэхтэ ылааччыгын? Холобура, ханна эрэ холобура похуоттуу дуу, ханна эрэ бардаххына гитараны ылаҕын дуу, эбэтэр биирдэ эмэ олох ыллыгын дуу? Оттон бу кэлин биирдэ эмэ хадаар ыллыыр буолан. Урут Постоянно ылыыр этибит. Гитараан соһо дьаҕан. Постоянно соһо дьааччым. Оннуттан ыллатааччылар элбэх оттон итинник эти кытсыга да буоллун эмиэ итинник атын үөрэхтэргэ ыллааччым. Онтон туохха гитаранан ыллыыр диэн костер утулла диэн арыйатын булла. Онтон сыанаҕа ыллааччыгын дуо? Сыанаҕа оттон ити кытсыга те чисто те студеннарга инни курдук. Оттон дойдубар эмиэ оттон дэриэбинэбэр ыллааччым. Сыанаҕа. Наһаа оннук улаханнык кыбыстыытын кыбыстыбаппын эрээриттэн эмиир долгуйааччым. Бу хаскаан көрөбүт. Онно биэрибит үһүс чаһагар доҕоттор Андрейбыт ыллыаҕа манна гитаратын гитараҕын хайаан да аҕалаар диэбитим ону аҕалбыта гитаратын онон буллаана олох биһи биэрибитин тиһэҕэр дылы көрүн онон тохтобул кэнниттэн Андрей хайаан даҕаны гитаратынан ыллыаҕа бу студияҕа аатырбыт хапсаҕайдьыт аатырбыт тустуук убайбыт Василий Стручков абый ыллаан турар наһаа үчүгдүк өссө ол иннинэ өссө биһиги конкурспутугар финалга тахсан турар гитаранан конкурска ырыа конкурсугар онтон ыалдьытты кэлэмэ эмиэ гитаратын илдьэ кэлбитэ онно ыллаабыта наһаа да үчүгдүк ыллыыр эбит ол наһаа сөҕөбүн бу спортсменнар ыллыылларын дии тоҕо диэтэр киһи кырдьык барытыгар дэгиттэр буолуохтаах буолла дии наар бииринэн дьарыктаммат дьарыктанартан арый туох оҕус хоптоох оҕус булуо дии онтон бу Андрей көрдөрөр дии ханнык паара көрүҥү ситимниэххэ сөп эбит диэн дии ханнык эрэ түгэҥҥэ оттон хайыы дьыбатахан да холобура наһаа элбэх көрүҥү дьарыктанар эбиппин биири биири талан баран дьарыктанар эбиппин наһаа барытын барытын эккирэттэхпинэ тугу да хитиэм уоҕа диэн Ну ханаан баа уллай. Тон билбэппин хадаар химир инник хайыы туруом. Кычыкалана туруом химир. Кычыкаланаммын ити көрүҥҥэ, бу көрүҥҥэ диye курдук ити. Бэбэр маннык график курдук оҥостооччум бу календарный план, календарный план баар була дии. Примерно көрөөччүм бу күрэххэ бу көрүҥүнэн кыттабын, бу күрэххэ бу көрүҥүнэн кыттабын диye. Онну курдук. Онтон хаамай ордорор көрүҥүн, дуһуйуну ылар көрүҥүн ханнык буоларый? Тоҕо дьэтэр хапсаайга тоҕо кыттабатаххына кубакка. Дьэ, ону талбыккын аһаан дьара. Билбэтим. Хапсаайга просто билигин улахан жарга хоҕо дьэ. Билигин уонна эдэр уолу киллэрбиттэрэ. Химир эдэр уолаттар наадалар була хамаандаҕа. Бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин наада. Кырата химир суол туруохпутун наада булла. Саас ыраатан эрэр бу биһиэхэ. Барын хим битэҥник хайыгын була дии. Хапсаҕай эмиэ возрастной де ол иһин хаһан баар кисиэхпин бэтэрээннэргэ да таҕыстахпы кисиэхпин здоровье еще буллаан. Сөп. Уонна чооманы ыйытыы. Бу элбэх көрүҥү дьарыктанаҕын дьэ аны өссө ханнык эрэ көрүҥүнэн дьарыктаныххын баҕараҕын дуо искер хада интизирги көрөҕүн дуо бир элбэх элбэх оннук көрүҥ биириме хайа эрэ үллэһин ханнык көрүҥнэр бааллар Тача ох дисциплиналарыттан буллаайы холобура мин блогунан тыхмарым блочногунан тонне пока ми маннык туох еще туох көстөлүк пока возможность көстөлүк ону хыналах баай хынала үп хаччы наада диэн хаччы наада оноҕосторо бээтэ итинник олоро сүүсчэкэ тыһынчалар ди комплект атылыннар була барыта бэһини тыһынча курдук болор Онто ити туох иһин көрүннэрин хайабаккын спортинг ытыы көрүннэрин сэҥээрбэккин да. Онтон неме хаччы наада буолла. Эбэтэр пулевой ытыы баар пневматика. Пока пулевойун наһаа хайыһатаабаппын. Ханнык көрүҥнэр. Единоборстволартан лаппахоло дьиҥэ грэпплиҥин хайыр этим. Интэриэһиргээччим. Эрдэ олох эти тугу смешанные хайыр интэриэһиргиир этим. ММА дии. Итиннэ охсуһан хайаан көрүөхпүн баҕарааччым, кычкыланааччым урут. Онтон кэлин ити дэлби эчэйии ылан бараммын эчэ хайаҕа диэбин дии. Ити эйиэхэ сөптөөх туох баар эбитэ дигинэн. Хорсун хоһуун хапсыһыы диэн буола турар билин ымытуҥҥа. Ди онно пиччакалаах, шлемнаах, щитоктаах кисэллэр. Онно хапсаҕай быраабылатынан хуллардын да кыайаҕын. Гынан баран олорон охсуу тэбии көҥүллэнэр. Онно биристэрэ үчүгэй баҕайы холобура билигин хэттуоҥҥа дылы абсолютно биоһон тыһынча, хэттуонтун үөһэ эмиэ абсолютно биоһон тыһынча. Онно ыйааһыннарынан даҕаны эмиэ биристэрэ олус үчүгэй. Хаана бэнне бара улахан баара битти. Хаддах болар. Бир эми көрдөрөн иһэ була. Наһаа тоже итинникке киирбэтим була яһана. Хотя бы эти греплингым сырыбын. Греплинг тохто охсуута туга хоох була. Онна болевой удушающий приемнарга. Сөп. Бүгүн буллаана ол Александр Халыев кытта кэлбит этэ. Оны соһуйдубут. Онно кытта дьэ финалга таҕыста блин. Онон холо тустуктар эмиэ бааллар. Вальтер Владимиров диэн туста сылдьар этэ. Кисе дьарыта үһүс буолла. Инди курдук тустуктар бааллар эми. Тустуктар хапсаҕайдьыттар. Сөп, уоннаттан төһө бултуугуну? Ити ытыыны улахан хэҥэ бэппин диэтин дии улахан бултуугун дуу? Ытыыны дьиҥэ оттон химмир ытыахпын баарабын бахалара химмир туох баар. Булкаттан пока бириэмэтэ кэлэ илик диэбит. Ата исинне мин киирдэхпинэ бараалын диэбин хэрэйэбин. Ол ылыстын да бара тураан баалааппат. Бараалын диэбин. Пока наһаа хайаабакка сылдьар. Ата оҕо сылдьан конечно онно-манна барар. Том те балыктыыбын, хайыбын, хаҕайын сылдьааччым. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, билин эмиэ кылгас тохтобул буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ гитарабыт мана чугас сытар. Тохтобул кэмигэр гитарабытын настройкалыахпыт. Оннотон Андрей Захаров иһиэхэ дьэ онньоон көрдөрүө гитаранан онно ырыа бэлэхтиэ. Хаҥа дьылынан хипэстээн. Өссө хантамын бүгүн биһиэхэ Андрей Захаров ыалдьыттыы олорор дэгиттэр талааннаах спортсмен. Ол быһыгар ырыаһыт. Дьэ билин тохтобул. Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out саҥа дьыллааҕы биэриитин көрө олороҕут. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Дьэ, бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Андрей Захаров, дэгиттэр талааннаах спортсмен, ол быһыгар аны ырыаһыт доҕоттор. Дьэ, хатаабата диэн суох буолалаах. Аны дьэ билигин гитаранан онньоон көрдөрүө уонна ыллыаҕа дьэ. Ханнык ырыаны бэлэхтиибитий? Так, оттон барытын студенных дьыбыт буолуохтаахпыт. Мин эһиэхэ студенческий гимны ылаан Ээ, наһаа үчүгэй. Аха. Софья Бүлүүскэйэлээх ыллыыр тохтора дьэ ырыалары да? Дуу, ханнык ырыа? Кимнээх өтө боллар? Мин бэйэм сөбүлэппин. Чэ боллун. Чэ. Үчүгэйин бу курдук көрүүтүн үөрэнэр, доҕоттордун көрсүһэр, күлэн-үөрэн көрүлүүр, бары түмсэн олорон, сүбэбитин үллэстэн, илин олох күннэрэ бу мантан саҕалыыр, аны бу күннэр биһиэхэ хатыламмат иккиһин, эдэр сааспыт сыллара кэрэ да күннэрэ умнуллубат биһиэхэ үйэ саас тухары доҕотторбут аттара аттара күн-дьыл аһара эчи түргэнин билбэккэ да хааллыбыт үөрэммит сылбытын сотору үөрэнэн бүтэрэн барыахпыт саҥатын оҕолор кэлэхтэрэ үөрэнэ аны бу күннэр биһиэхэ хатыламмат иккиһин эдэр сааспыт сыллара кэрэ да күннэрэ умнуллубат биһиэхэ үйэ саас тухары доҕотторбут аттара аттара доҕотторбут аттара аттара Да, олох бэртээхэйдик ыллыыр эбиккин, дьэ, сөхтүм диэбит, өссө өссө төгүл. Сэ биһиэхэ тута манна эрийдилэр, ылыаххайын ыйытыыны. Ага. Алло, үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Аха, ким эрийдэй? Хантан эрийдий? Бүлүүттэн эрийэбин. Ээ, биир Мин дойдулаахтар. буоллаҕына Андрей Андреевич аҕатын кытта, Андрей Прокопьевы кытта бииргэ үөрэммит оҕолор эбээлэр эһээлэр диэххэ билигин Ээ. ааттарыттан этэрим буолуо. Андрей Прокопьевич наһаа отой эмиэ дэгиттэр талааннаах этэ. Барыны бары саттыыр, барыны бары билэр. Особенно оскуолаҕа сылдьан математикаҕа, алгебраҕа сүрдээх туохтаах этэ буол. Биһи бары почти киниттэн көрөн-истэн, суоттаан үөрэммит оҕолорбут. Ону бу Андрей Андреевы көрөммүн сөхтүм, аҕатын аҕата ити бу үйэҕэ эдэрэ буоллар. Өссө бу уол курдук буолуо эбит диэммин отой соһуйан олоробун. Ити хабылык иһин араата эмиэ санаабар аҕатын аҕата эмиэ үөрэппит буолуон эп. Ити тустууну хапсаҕайы эмиэ Би Андрейкабыт ити оҕо сылдьан дьарыктаммыт дьарыга буолуохтаах, дьарыктанар да этэ. Ити былыргы сэбиэскэй баспытаанньабытынан үөрэммэккэ ити тыаҕа хаалбыт киһи буолар. Наһаа ынырык сэмэй, тыа хара үлэтин барытын үлэлээбит, билигин да үлэлии сылдьар. Отой наһаа сэмэй уол этэ биир кылааска. Барыны бары сатыыр этэ. О, ити Андрей Андреевич би табаарыспытын баппыт эбит диэммин сүрдээҕин үөрэн, долгуйан олоробун. Даже те гитараҕа уонна баяҥҥа ыллыыр диэни истэммин уоссайынан ити Андрей курдук эбит диэммин сөҕөн олоробун. Сөп. Иннинэн Андрей Андреевичка туох баар үчүгэйи баҕарабын, өссө хайда тур там аҕаҥ ааккыттан да буоллун, дьонуҥ ааккыттан да буоллун, бэйэтин нэһилиэгин бу уол отой ааттатта. Бу кэнники сылларга наһаа отой киэҥ тутта санааммыт ити эрийэ олоробут. Ээ, наһаа үчүгэй. Таан дьакытаат. Махтал. Махтал улахан. Сөп, өссө биир ыйытыы. Аха, арахсан қалды. Аха. Ити аҕан эмиэ дэгиттэр диэтилэр дии. Оттон оннук эбитти. Оттон миэхэ улаханнык касаачта но оттон кини кыдьык ник үлэ туоҕа түтүгэр олох бээтэн ник туохтаах талааннаах баайта эми бар тутууга туохха постоянно сылдьар илиитэ оттон менник туох Ылсыбыта барта талааннаах Танны кэпсээччилэр кыдьык баянынан эмиэ онньуур, хайыыр, уопсайынан биһи аймахха ырыһыттар эмиэ бааллар. Улахан ырыһыттар буотах, но маннык ити улуус иһигэр курдук эмиэ ыллааччылар элбэхтэр. Айар дьоҕурдаах дии. Хөп наһаа үчүгэй дии. Ырыаҕын истэммин сүрдээҕин хайдара уйа диэн ыллым, хайдара студенты хитер баһанаатым. Биһи наа эмиэ ити ырыанан ыллаан олдохпут дии. Наһаа үчүгэй этэ. Сөп, онон буллаана кырдьык хайдан ис, главное, хаам сүрүнэ диэн болоххо хайдан иһэ ханада. Батта, бэйэҕин бэйэҕин көрдүһүдэрин булуо дии, онно хаам үчүгэй диэн барыта табыллар эбит. Батта. Биһи ону маны дьарык наарын тахпына табыллыбат, быраҕан быраҕан биһаан. Тэ ine барыта ылсыбытын барыта хайдаара орун оннугар табыллан иһэр эбит. Онон буллаана наһаа үчүгэй өттүгүттэн бэйэҕин көрдөрдүн, арылыннын. Хөп. Уонна бэйэн тугу хитиэххин баҕаран өссө бэйэн ырахан алахын дуо? Ыра санаам элбэх. Оттон аан дойду Индия курдук оттон урут башы олох Олимпийские игры дьыһыртахпыт дии. Онтон кэлин билигин холоро национальный көрүҥүнэн дьарсынар буолан хайдах даҕаны бу хаха эриттэн улаханнык таххыбаппыт баһалаах. Ону ити олимпийскай көрүҥүнэн эмэ дьиҥэ дьартыныахпын баарабын. Сололооҕум, тохтааҕым эбит. Ханнык көрүҥҥэ холобура тиийэххэ хөп тиини? Ханнык көрүҥүнэн киириэххэ сөбө буоллар диэттэн итини токуйдуохпун наада. То классика ох ыарахан оҕусты. Дегенне олох оҕо эрдэхтэн дьартыныахха наада иһэбин. Оттон бэтим самбо инне курдук самбо киирбит баалаах дии. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Инник хас биирдии киһи максималист буолуохтаах батта дии. Инник баҕа санаалар оруллаа дии. Билин оттон уже сааһым миэһин ыраатан эрэр ол иһин наһааннык олимпийский игры тиийбэтим. Но оттон аан дойдуга хотя бы Киисиэхинэ. кисе Отон баҕа санаалар. олох туох даҕаны көстүбэтэҕинэ этэргэ бэтэрээн буоллахан тустууга да барыхан булаат. Бэтэрээннэргэ. Көҥүл тустууга бэтэрээннэргэ 35-тертен тахалар. Холоро синне Билин саҥа хай. 32. Э, үс эрэ 32 буолар бу хотору. Үс эрэ хаалбытти. Сөп, өссө биир ыйытыы киирдэ. Истиэххэйин. Алло. Алло, дорооболоро. Аа, үтүө күннэн. Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасий Егор Егорович. Сөп. Дьэ мин бу уолга хата бу маннык диэн сүбэлиэм этэ. Онно манна куоракка ону маны кыбылланыы диэхтааҕар тыаҕа таххаҥҥын биир эмэ үчүгэй баай оскуолаҕа дуу туохха дуу таххаҥҥын холобура бу ийэ дүпсүҥҥэ да таххыаххын сөп. Үчүгэй баҕайытык биһиэхэ даҕаны кыахтаах оҕолор бааллар. Онтон үчүгэй баҕайыты оҕону булан ылаҥҥын дьэ бэйэн иитэн такайан бирээмэ Олимпиадаҕа да буолбатар, онтон Россияҕа да кыттар гына ииттэххинэ, ол барыта бэйэн тугун буолуо этэ була. Билигин куоракка сылдьаҕын, наар дьон бэлэмигэр онно сылдьаҕын. Ол этэбин ити кытаатан тыаҕа таххаҥҥын бэйэн даҕаны үчүгэй баҕайы активнай баҕайы позициялаах киһибиккин тыа дьонугар ровно сөп киһигин кэнсиэр буоллун туох буоллун барытыгар Кыдьык да кыттар хайыгар онон дьоҥҥо сөбүлэтиэн этэ дии саныыбын уонна тыаҕа бааллар үчүгэй оҕолор ити барыта тыаттан киирбит оҕолору үөрэтэҕит хайыыгыт Онон бэйэн суолгун буларга тыаҕа үчүгэй баҕа школа тиийэн үлэлиирим буолла дьэ. Сөп, махтал. Кыдьык да тыаҕа бардахан дьэ бу дьэ кыһа булаана. Кыдьык бар араас көрүҥэ барын хайыннар ол быһа ыллыыр дьэ. Онон наһаа кыдьык бу дьэ кыһа Синне тыаҕа таххарга биле арый кыратык сааһырдахпай эннемин курдук. Ээ, атак он токуйдар бааллар дьэ. Эмми бааллар. Сөп, өссө биир ыйтыыны? Алло. Алло, үтүө күннэн. Үтүө күннэн бу Хаҥалас улууһун улахан аантан эрийэбин. Лидия Григорьевнабын. Николай, привет, кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Аха, бу эрэллээх бу эдэр ыччат олорор диэн наһаа үчүгэй хабылыктыыр, хаамыскалыыр, биһи эмиэ маннык инник туохха кыратык эмиэ барабыт. Аны кини маастар буолбута да, онтон ити бөҕөс диэн үчүгэй футболкалаах Маастар, остуол маастар. Аха, маастар диэ. Бу хойутаан холбоотум телевизорбын. Ону бу эдэр ыччакка кэлэр суолугар өссө даҕаны үрдүк ситиһииннэн уонна бу хабылыкка хаамыскаҕа ити Россияҕа били туохха өссө өссө били туохха тахса турдун диэн. Ити ол онон киирдин диэммин ити туохтаатым. Этэн. Сөп. Уонна бу эдэр ыччакка өссө даҕаны кэлэр кэскилигэр өссө даҕаны элбэх ситиһиини, дьолу-соргуну бу кэлэн иһэн уонна саҥа дьылынан итии-истин эҕэрдэ буоллун. Хаҥалас улахан аантан эрэллээх истээччигит Лидия Григорьевна. Лидия Григорьевна, үрдэргэ көрсүөхпүт. Үрдэргэ. Көрсүөхпүт аха бу түөрт числаҕа. Кытыгар улахан махтал, бээһэ көрөм туохтаан бараммын үөрдүм, иһиттим, оло долгуйдум аҕай. Көрсүөхпүт. Тэ. Махтал улахан. Аха. Дьэ, хайаатылар дии, холобура. Биһи даҕаны холобура тэрилтэ кэлэрим буоллар биһигэ этэргэллэ профсоюз спартакиадатыгар былааһылыахпыт диэбит. Тоҕо диэтэр, эн дьарыктанар көрүҥнэрин барыта бааллар. Традиционный оҕунан, төрүт оҕунан ытыы, дартс, остуол оонньуулара барыта бааллар. Онон буланы Настольный теннискэ меттон үчүгэй оонньуубун. Ээ, дьиэ, толох. Эти игровой көрүҥнэргэ миэхин онон-манан үчүгэйбин. Тон наһаа оннук чаҕылхай буотахпын эрээри үчүгэйдик киһи сиэринэн хатыыбын. Наһаа үчүгэй эбит. Уонна дьэ бэйэн баҕа санаан, дьэ элбэх киһи билбитэ булуу, көрбүтэ булуу, өссө биһи маны туохха эмэ угабыт. Интернет ситимигэр дьэ ону элбэх киһи көрүөҕэ. Биир бэйэн баҕа санаан. Сахам сирин олохтоохторугар баҕарыам этэ кэлэр сыл эһиэхэ элбэх ситиһиини аҕаллын, үлэҕитигэр сөбүлүүр дьарыккытыгар эмиэ ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, оннуттан туохтан даҕаны чаҕыйбаккаҕыт иннин диэки баран иһин киһи хатаабатаҕа суох баҕа эрэ наада диэхпин баара. Наһаа үчүгэй. Кырдьык ону ити наһаа үчүгэттин дии. Киһи хатаабатаҕа суох диэн ону ити эн бэйэн дивиһин буолааппатта. Оннук Олоххо. Оттон итинник хайда эрэ бэйэм холобура ылсыбыт туохпар до конца маннык бара тириэрдэ хатыыбын. Ол иһин дьоҥҥо эмиэ барыгытыгар оннук тугу баҕарабын, баҕа санааны баҕарабын. Иннин диэки өрүү давай иһин диэхпин баар. Уонна Сахаада спортка бастыгын киирдин ти бастыҥ спортсменнарга? Аха, Сахаада хаҥа бастыгын. Наһаа үчүгэй. Бу Сахаада спорт диэн төрүт саха көрүҥнэригэр бу бастыҥ спортсменнары талар, уон бастыҥ. Ол быыһыгар бу быйыл 2023 сыл түмүгүнэн Андрей Захаров киирдэ. Онон ититиксини аадалибит. Ол бу быһыл хаһаҥытаар да хитиилээх буоллаҕа дии. Оннук да диэххэ сөп. Онон булана өссө хитиһии кэлэ турдун уонна олох хаамый сүрүнэ диэн баҕа санаан туһугар олох киссэнис уонна ылсыбыт дьылаҕын олох тиһэҕэр тиэрдэ сырыт инни курдук уонна туох бар көрүҥнэргэр барытыгар дьэ элбэх хитиилэри уонна саҥа көрүҥ көрүҥү бэйэҕэр арыйаҥҥын эмиэ туохтары кыайыылары дабайан ис. Оннуттан эн курдук дьоннор элбииллэрэ буоллар, дьэ, кыдьыктаана олохпут тупсуо этэ. Дьэ, бу Андрей Захаров курдук буолун, барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан, саҥа дьолунан уонна туох буоллаҕа дии. Биһиги онус чыһылар кэнэлэриттэн көрсөбүт. Онон хас чэппиэр ахсын 2024 сылга тайм-аут биирини көтүтүмэн. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.